Hello guys, tuni tarik 31 May 2025, ningkuma hichelai lei tuin asuhset chu, tukuma chu nasatah in ahin boipi uvin, ahin semdoh kit uvin, ahinlah vangset umtah in nini nithum go ahat val jeh chun, tuni tarik 31 jingkah in, aumdan chu jana chu ana kholhuh kit hitale kilomin, athaset sen aum jengin, nampi in kilungto tah a, achesuh achetouvin, 10, 20, 100 katipoi, 50 katipoi, isekhom uva, ahilouleh abol thei MLA minister hon, MP, MP hon, inei khamkham u, ijo khamkham uva, hiche lei isem u chu vangset umtah in Saikul le Kangpokpi connecting bridge chu tuin ahiti bol kit tai. Aphamo lheh jengin. Ole, adeilou, aphallou jong hi, hichelai vel a hi cheng ngam atam ti jong hi, keima mimal cha jongle kagingmo thim lheh jeng tan, akhom khun nasa mong mong ahin asem u chu, hiche hi itobang tui soh jongle seta hih inte tia hi mipi kinepna ahin, ahivangin gel toh abang kit pon. Lungdon chu aum lheh jeng tan, ipi jongle thilsoh chu ahi mai jeng tan. Kisem chai a, hichelai a leiset ga vua che di bou chu vatna ahitan, imacha bol ding chu vat lou ahitan. Hiti ahin. Kata yo. As, ga galkai di kati la bol la ngen ahi jeng. Ka galkai thei pon, kile kit tang kating. Asunga joh khat ve ka kal ing ting ka veng e. Ti hin kilep lha ahitan. Akinai ngam behseh pon, tui so lai tah hijeh chun. Aban i hung ti dam akihe pon. Tua hi jingkah matah pung 5 val bep bou ahin. Tui jong nasa lheh jeng nalaiyin. Akinai ngam behseh hih laiyin. Salanga bang ha khoset lheh in. Khalang ning kai, khulanga hung ka kum lha them ka veng e khat ve. Tu ka hung galkai in. Guys, ana sa mong mong e, guys. Iti hi aso kit ta, khalang kha ha neh lheh jeng e, guys. Ipi le kei lunggel vang tua vacha neo hung long lha khu na. Hiche lai mong dan ta khu. Nasatah a fencing kideng le vang kati a, lai khu chu a main point. Lai khu nasatah a khu fencing kiden le. Lai khu na an kho pan ya, lai khu an kho sung lut, an kho sung lut, an kho sung lut jia. An kho lha, an kho lha jia, langa khu. Hiche a khom ban langa tui ahung lut ding le, itobang in akhom le nong le, thei ji lou ahi. A main ahung kipatna chu chulai khu ji, lai khun fencing lentah, lai tui hung len lhahna noidon tah hon khat, a noidon tah khun ni, tengle a lei koma khu, a chungdon a khat. Chulai kha dengna va hi vang pangna chu na. Ahivang changseh a khu pang jou dih lou hi, kan lou hi, aning tua ti che phatna kha. Ti chu hi guys, Saikul le Kangpokpi connecting bridge chu hiti hin asoh kit tai, tukum jong ilem kit lou diu hitan. Hiche hi i-an lo diu tam. Idam leu kho vei lang tah a hi lona ji hung um lou diu tai. Jingkah matah hi vangin ahung mipi jong leive dingin ahung kitol tol kit tauvin. Hichan chu tante guys, update. Ba kilo hinte.